Шупашкар хулин уявӗнче спорт ӑмӑртӑвӗсем те нумай пулчӗҫ. Чи кӑсӑклисенчен пӗри – чемпионсен кубокӗ. Ҫулсеренех иртекен тупӑшӑва Хусан, Чулхула, Мускав спортсменсем хутшӑнчӗҫ. Турнир картинчи тытӑҫӑва курма халӑх чылай маларах пуҫтарӑнчӗ. Йӗпреҫре ҫуралса ӳснӗ Юлия Атамановӑпа Шупашкар пики Диана Алексеева ӑмӑртӑва уҫаканӗсем пулчӗҫ. Вот, вот, встречай, мать! Ҫӗнтерӗве пикесенчен нихӑшӗ те вӗҫертесшӗн пулмарӗ. Ҫапах та Юлия Атаманова хастартарах пулчӗ. Тӗп тупӑшура ылтӑн медальшӗн Чулхулари Леонид Лавришевпа Чӑваш каччи Никита Александров тупӑшрӗҫ. Ӑмӑрту килте иртни те, курма килекенсем хавхалантарни те Никитӑна ҫӗнтерме пулӑшрӗҫ ҫак самантра. Парнесене вара спортсменсем кӑна мар, хуламӑрӑн ҫуралнӑ кунне хутшӑнакан хисеплӗ хӑнасем те тивӗҫрӗҫ. Ҫапла Чӑваш Енре ҫуралса ӳснӗ паллӑ киноактера Анатолий Гущина Шупашкар 550 ҫул тултарнине халалланӑ юбилей медальне парса чысларӗҫ.